Alright guys, welcome back to Kita United. Okay, aku Syahid dan hari ni kita ada match reaction untuk Bayern Munich menentang Man United. Okay, game kali ni kita bermain di Allianz Arena yang seperti yang aku expect dalam video sebelum ni. We have nothing to lose. Apa-apa keputusan pun kita akan ambil. Dan apa yang terjadi pada game ni adalah satu benda yang sangat positif bagi aku. Even though Man United kalah 4-3 kepada Bayern, tapi you all kena ingat bahawa Bayern sekarang berada dalam form yang sangat-sangat baik, manakala Man United pula memang tengah boleh dikatakan struggling untuk mencari kita perform. So today was a good match. Alright, apa yang terjadi pada hari ni daripada awal sampai habis, yes, memang ada few mistake here and there, tapi terlalu banyak benda-benda positif yang kita boleh ambil daripada game ni. So hari ni aku nak cerita dengan you all a few positif yang aku dapat daripada match kali ini. Alright, start dengan permainan. Kita bermula dengan positive note, a very good positive note. Even Bayern pun mencari-cari rentak selama 20 minit. Selama 20 minit Man United dapat balance dengan game yang Bayern tunjukkan. Alright, kita ada buat a few attacks within the first 3 minutes pun kita dah almost dapat satu gol melalui percubaan daripada Christian Eriksen yang kita build up kepada flank. Reguilon pun terlibat dalam attacking tersebut. It is very unlucky untuk Eriksen tak dapat menjaringkan gol pada seawal 3 minit. And then after that a few more attacks yang memberikan keyakinan kepada kita sebagai fans untuk mungkin boleh dapat something out of this game in the early match. Tapi selepas itu kita dikejutkan dengan jaringan yang dilakukan oleh Leroy Sané. Hasil build up juga daripada sebelah kiri antara Sané dan juga Kane, link up daripada Sané dengan Kane, dan Sané membuat percubaan daripada luar kotak. Tapi Onana tak dapat tepis dengan orang kata dengan firm lah, and then end up bola tu dekat dalam gol. So itu mungkin adalah mistake Andre Onana sebab dia sepatutnya at least buat a better save, sebab bola yang disepak oleh Sané tu tidaklah kuat sangat yang mungkin boleh dikatakan sebagai world class punya gol. Tapi Andre Onana could have make a better save lah untuk jaringan daripada Leroy Sané. So after that kita nampak lepas gol daripada Leroy Sané tu, kita punya defensive line, kita punya build up dah mula macam kucak-kacir. Try to break Bayern Munich punya midfield line pun tak lepas. A few passes yang memang tak sampai. Dan nampak mungkin players waktu tu, yelah, kita tahu Man United memang tengah down, and then after kita bolos satu gol, usually memang akan nampak diorang lost focus dengan apa yang diorang patut buat. So that caused the defense untuk tak dapat mengawal pergerakan daripada players Bayern dan menyebabkan kita bolos lagi sekali dari hasil jaringan daripada Serge Gnabry. Dan gol yang ini juga seperti gol menentang Brighton yang kita di attack dekat sebelah kanan. Dalot fail to stop the player yang dribble dalam kotak sebelum dia pass kepada Gnabry yang totally unmarked. Dekat dalam box kau ada player dekat situ, center back pairing pun very deep, tak mark Gnabry, dan terlalu banyak masa boleh diberikan untuk Gnabry attack, and then Gnabry dah dapat score. So mungkin efek daripada gol pertama, gol kedua kita dah mula lost focus. Alright, so first half ada juga a few positive things yang aku boleh dapat, yang kita boleh dapat sebenarnya lagi daripada Reguilon. Reguilon banyak naik atas, banyak attack down the left wing, and then banyak contribute. Link up antara Reguilon dengan Rashford pun nampak lebih baik. Ini adalah satu benda yang sangat-sangat positif, sebab kalau kita compare dengan game yang Brighton hari tu, Rashford dengan Reguilon masih lagi tak ada orang kata chemistry antara dua orang ni. Sebab kita kalau nak bermain dekat wing, kita pergi fullback dengan kita pergi wingers memang kena ngam. Okay, dan nampak antara Reguilon dengan Rashford chemistry tu lebih ada, dan Reguilon memang sangat on fire. Memang on fire in the first half. Alright, itu yang kita perlu take note, yang Reguilon is a fighter. Sebab dia willing to give everything, willing to challenge, willing to fight for the ball, sanggup lari, naik turun dengan pantas, berani untuk bawa bola naik ke atas. Reguilon is willing to fight for the club. Alright, walaupun kita sign dia secara loan saja, tapi nampak dia punya effort. And bagi aku, signing loan Reguilon is a good signing lah. Reguilon is a good signing walaupun secara loan saja. And then we managed to dodge a bullet
kalau kita sign Marco Cucurella, sebab sekarang dekat Chelsea Marco Cucurella pun injured. So kalau kita sign Marco Cucurella ke dalam kita punya squad, mungkin dia pun tak ada dalam game kali ni. Tapi Alhamdulillah kita dapat sign Reguilon, and then he fought for the team, dan performance dia untuk first half memang sangat-sangat baik. And then on the other side pula, chemistry antara Pellistri dan juga Dalot. Ini satu lagi benda yang aku sangat-sangat tunggu. Seperti dalam video sebelum ni, aku predict Pellistri untuk start match kali ni dekat bahagian right wing. Dan yes, Alhamdulillah betul prediction tu. Pellistri bermain dekat sebelah wing kanan, dan nampak sekiranya budak ni dia beri peluang, budak ni diberi peluang, budak muda ni diberi peluang, dia akan bagi yang terbaik. Sebab budak-budak ni nak main bola, dan sekiranya kau berani bagi dia peluang, dia akan bagi yang terbaik sebab tak ada pressure. Alright, lagi-lagi bila menentang Bayern, kita tahu Bayern is a big team, and then Pellistri pula untuk buat dia punya first start untuk season kali ni, no pressure dekat dia. Alright, dan nampak dia really give everything, tak takut untuk bawa bola, and then tak takut untuk press player, sebab ini yang kita perlukan daripada bahagian midfield. Kalau kita comparekan dengan game Brighton itu, midfield tak cover ataupun tak press defenders. Pellistri dimasukkan ke dalam squad kali ini, dia nampak press defender, bagi masalah kepada Davies, dan juga mengurangkan lagi tekanan kepada Dalot. So kehadiran Pellistri ni pun meningkatkan lagi kita punya tempo untuk attack. So aku sangat-sangat boleh katakan aku bangga dengan performance yang Pellistri tunjukkan. Chemistry dia dengan Dalot, lagi sekali macam aku cakap tadi, wing dengan fullback, kalau ada chemistry memang boleh buat damage. So itu yang kita nampak kepada game ni dalam first half. And then bagi aku, apa yang aku nampak masalah satu saja bila cuba bermain di bahagian tengah. Casemiro dengan Eriksen tidak perform. So itu menyebabkan kita build up daripada defend, Onana kepada defensive line. Usually kita dapat breakthrough forward punya line, tapi sebelum kita sampai dekat half line, kita dah mula hilang bola. Dan itu adalah antara benda yang terjadi semasa first half. Alright, ada benda positif, a few personal mistake yang menyebabkan kita bolos, dan kita berharap masa second half kita dapat improve that performance. And then after second half, kita bermula dengan agak baik. Alright, kita bermula dengan agak baik bagi aku. Walaupun di attack oleh Bayern, tapi kita masih dapat kekalkan kita punya momentum, kita masih dapat kekalkan kita punya composure dekat dalam game. Kita cuba build up balik perlahan-lahan, cuba bermain, balance up the game, and then match Bayern punya level. And then yes, dapat satu gol daripada Rasmus Højlund. Ini yang antara gol yang penting untuk kita. First, bukan penting untuk squad saja, tapi penting untuk Rasmus Højlund sendiri, sebab dia masih belum menjadikan gol untuk dalam liga. Dan gol yang dijadikan masa lawan Brighton itu telah dibatalkan kan, dan itu mungkin akan meranapkan sedikit confidence dia. Tapi dia kata dalam Instagram dia, he will go again, we will go again. Dan ini yang terjadi dekat dalam game lawan Bayern Munich hari ni. Dia sangat-sangat hunger untuk menjadikan gol, berada dalam channel yang betul, berada dalam pocket yang betul, dan dapat servis daripada Marcus Rashford. Rashford dapat assist kepada Højlund, which is another positive thing untuk game kali ni. Marcus Rashford yang kita nampak sebelum ini memang banyak peluang-peluang dibazir-bazirkan, dan kali ni kita nampak Marcus Rashford lebih banyak membuat hantaran kepada kita punya forward. So itu menghasilkan gol dan memberikan confidence kepada Rasmus Højlund untuk moving forward daripada game ni. Okay, so Rasmus Højlund dah buka account gol dia. Rashford pun played better malam ni. And then yang kelakarnya, shortly after kita menjadikan gol penalti pula untuk Bayern Munich. So benda-benda macam ni macam mengacau confidence player. Eriksen handball dekat dalam box. Ini adalah benda-benda yang patut kita boleh elakkan. Okay, mungkin ada yang kata itu mungkin tak bernasib baik. Yes, ada sedikit faktor tak bernasib baik untuk Eriksen juga, sebab semasa dia dekat dalam kotak tu, dia cuba melompat untuk block header tu, tapi tangan dia ke atas juga kan. So header bola tu kena kepada tangan dia sebelum kena kepada bahu, dan that is a clear handball sebab tangan dia bukan dalam natural position. So which is unlucky untuk Eriksen yang sepanjang dekat dalam game dia tidak perform, dan handball tu lagi merosakkan lagi dia punya image performance dia malam ni, dan Harry Kane pun dapat menjaringkan penalti tersebut. Dan selepas tu kita nampak players kita dah mula pancit. Minit ke-70 macam tu, kita punya attacking line dah mula tak dapat nak press, sebab mungkin kita punya game kali ni is very end to end punya attacking, and then kita punya squad pun masih belum fully fit bagi aku. Lebih-lebih lagi kepada Rasmus Højlund yang kalau kita tengok progression match after match lawan Arsenal hari tu, dia dapat masuk sebagai sub, and dia dapat main lebih kurang 20 minit, 15 minit ke 20 minit macam tu. A very important start, dan
Lawan Brighton pula dia dapat main dalam 60 minit dan in this match dia dapat lebih kurang 75 minit, which is good. Okay, sebab kita nampak progression untuk Rasmus Højlund moving forward kepada match-match yang akan datang. Sebab kita tahu lepas ni kita ada lebih banyak game yang sangat-sangat padat. Lepas ni kita ada Burnley, lepas tu kita akan jumpa Crystal Palace, and then Crystal Palace lagi sekali before kita jumpa dengan Brentford, tak silap aku. So kita akan take this step by step sebab kita memang kena jaga kaki. Alright, Erik ten Hag mengambil tindakan yang betul dengan mengeluarkan Rasmus Højlund kali ini. Mungkin masa lawan Brighton hari tu kita banyak question dia punya method sebab dia keluarkan Rasmus Højlund. Tapi dalam game kali ni aku rasa dia mengambil tindakan yang betul sebab kita perlu berhati-hati untuk handle kita punya player sebab kita tak ada number 9. Kalau Rasmus Højlund injured balik, memang kita punya season boleh dikatakan almost over. So tindakan yang betul untuk keluarkan Rasmus Højlund dengan memasukkan Anthony Martial, dan Martial selepas dimasukkan memang memberi impact. Alright, walaupun 15 minit je, nampak dia memberi impact on the wing. Dia main sebelah wing kanan, dia dapat disrupt defender Bayern Munich, dan hasil daripada build up juga Martial pergi kepada left wing and then cuba build up dekat depan kotak, and tak silap aku Martial assist untuk Casemiro. So yes, memberikan impact kepada game dan kita dapat curi satu gol untuk menjadikan jaringan 3-2. So menunjukkan player-player ni yang baru masuk ni seperti Martial yang menggantikan Rasmus Højlund, lepas tu Garnacho dimasukkan untuk menggantikan Pellistri. So these are players yang in the short term kalau kita dapat masukkan mungkin akan memberi damage kepada pihak lawan. Kita punya attacking lebih laju balik. Kita nampak mereka boleh fight balik. Tapi bagi aku mungkin kalau kita dapat masukkan this player sedikit awal, mungkin keputusan tu akan lebih memihak kepada kita sebab mereka ni masih ada energy dan mereka ada kelajuan untuk press, untuk attack, untuk track back. Tapi macam mana pun Erik ten Hag dah buat keputusan dia untuk masukkan dia pada minit ke 75, 76 macam tu. At least dia memberi impact kepada game kali ni. Lagi sekali bila kita dah jaringkan gol, aku tak tahu apalah yang jadi. Mungkin defense kita dah hilang fokus ataupun sebab nak kata kita terlalu attack pun tak juga. Bayern Munich dapat menjaringkan gol keempat dan hasil daripada gol ni apa yang aku nampak adalah kita punya center back tak mark gol yang keempat ni. So benda ni terjadi pada side Victor Lindelof dan kita punya defense tu terlalu open sangat. Dan ia adalah satu lagi mistake yang kita lakukan yang sepatutnya kita tak patut lakukan. Alright, benda-benda macam ni adalah benda-benda yang patut kita boleh elakkan sebab gol Bayern Munich ni bukan team goal. Kalau kita nak comparekan dengan yang second goal tu is more like team goal, tapi gol yang keempat ni adalah lebih kepada marking error yang dilakukan oleh Victor Lindelof. Dan walaupun kita bolos 4 gol, kita masih lagi attack sampai ke penghujung game dan di mana Bruno Fernandes ambil free kick dekat sebelah left wing dan ditanduk masuk Casemiro dan ia menjadikan gol yang terakhir dan shoot yang terakhir untuk perlawanan tersebut. So kita end up dengan Casemiro 2 gol. Alright, benda yang kita tak expect. Casemiro 2 gol, which is good. Attacking wise very positive. Maybe a few mistake by Onana, kita punya defensive line mungkin memberikan efek kepada keputusan malam ni. But seperti yang aku cakap dalam video sebelum ni, game ni adalah satu game yang boleh dikatakan kita tak perlu letak apa-apa pressure untuk tim kita perform sebab Bayern Munich tengah perform. Bayern Munich hot form lagi sekarang. Bayern Munich dekat dalam liga dia daripada 4 perlawanan 3 menang dan 1 seri. And then dia bolos sikit je. So untuk dapat 3 gol lawan Bayern is the positive thing dan kita boleh take pride untuk next match untuk menentang Burnley nanti. So apa-apa pun bagi korang yang mungkin tak puas hati dengan game ni, relax guys, game ni adalah satu game yang kita boleh katakan kita expect untuk kalah. Tapi kita kalah secara bermaruah. Kita kalah secara attacking walaupun loss as a loss. Masih lagi 0 point dekat dalam group. But do not worry. Kita ada lagi 5 game untuk kita comeback dekat dalam group. Next match kita akan menentang Galatasaray dekat Old Trafford. Itu adalah important game untuk kita dapat 3 point dan juga menentang FC Copenhagen juga. Kita kena dapat 3 points untuk memberikan lebih kekuatan dekat dalam group nanti. So, great match. Seperti yang aku cakap sebelum ni, enjoy the show, enjoy the game. Yes, I really enjoy the game actually. So, aku harap korang pun sama juga enjoy the match dan at least game ni tak memberikan stres sangat.
seperti yang kita dapat stress daripada game Brighton. Itulah aku punya reaction untuk game ni. So aku harap kita punya momentum ni dapat diteruskan untuk game menentang Burnley dan juga next 5 games yang very important games, winnable game untuk kita dalam Liga dan juga Carabao Cup. So itu saja untuk video kali ni. Sekiranya korang suka dengan aku punya reaction, make sure you all tekan butang like, share dan subscribe, dan make sure you all komen dekat bawah apakah pendapat korang mengenai match ni. Alright, so aku tunggu korang punya komen, and I'll see you in the next one. Bye bye.